Yesu ashimwe. Amen. Abimana yimanye, Yesu ashimwe. Amen. Kera inyimaye muri iyi ndwi yangiriye neza cyane. Nari maze iminsi ndyamye, nkumva mpimbutsemo kabiri, ko ndyamye nkahimbukamo kabiri. Ejo rero ndi ngaha kandi naguma niremesha mu baririmbyi, niremesha tugategura, bo babona ko umenga ameze neza, ariko sinabimeze neza. Ntasingeze muhira niho nararuhutse gatoya, nduhutse gatoya, hanyuma sinzi nyene nagize gutya, ndyame gatoya nyene nduhuke. Ubwo nyene naherutse nandikira pasiteri iti: "Burya je nsengera ntimeze neza." Naherutse ivyo nyene gusa. Nikanguye mu gitondo numva ndiko ndaririmba ngo: "Yesu yakwimanye, yakwimanye, yakwimanye." Amen. Je nca mbona kandi mw'ico gihe ndabona pasiteri ariko aransengera cyane rwose. Niho naca nikangura mbona ndiko ndaririmba ngo: "Yesu yakwimanye, yakwimanye." Rero abumvise inayanje. Waraye urarota ndiko ndagusengera? Yego cyane. Uca uvyuka wakize? Yego. Komera Imana amashi menshi cyane, twongera Imana amashi menshi cyane rwose. Abo tutazoshikira tuzoza tuza kubasengera mu ijoro muryamye, dukubita abadayimoni, mubyuka ibibazo byakemutse. None si mw'isi mwemu? Imana idufashe cyane rwose, haleluya. Ariyo abazoryama nk'uko abone tumukoje ko ikiganza, byuke ibibazo byakemutse.